Я обращаюсь к вам с просьбой обратиться к имперским руководству, Ельцину, парламенту российской. Чтобы это было моё. Если я захочу, я его продам и России. Продам, значит, дагестанцу, другим. Но я хочу быть полноценным хозяином своей земли и своей родины. Мы больше ничего ни от кого не требуем. И никогда не требовали. И никогда мы не зарились на чужой. НагӀости дагабар вен векал ву, цо цхьа ши дош эр ду, тӀаьхьа долчунна. Цунна а доьгӀна тӀаккха лазар кхойкхур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум, шуьга со делкъале вогӀур ву аьлла дара обращение еш. Ну, тхо цхьана дахана ца динсталлин, тхо тӀаьхьа дисина. ТӀаккха хӀинца шун ламаз а дайтина, шу юхадаьхкинчул тӀаьхьа, делкъал тӀаьхьа вай ламаз динчул тӀаьхьа тӀаккха, 2 даьллачу хенахь, иштта со хьавогӀур ву, тхо хьадогӀур дара юха. ТӀаккха хӀинца ламазаш дӀасабахана цхьа хан йо вайн.